Раҫҫейре сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 640 пин тухтӑр ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах поликлиникӑсенче 40 пин специалист ҫитмест. Чӑваш Енре те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Шурӑ халатлисен йышӗнче 5 пин врачпа 16 пине яхӑн медсестра тӑрӑшать пулсан та ку ҫителӗксӗр. Ку тата ытти ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Енӗн ҫамрӑк тухтӑрӗсем Мускав облаҫӗнче иртнӗ форумра сӳтсе яврӗҫ. Унта тӗрлӗ регионтан пин ытла медицина ӗҫченӗ хутшӑннӑ. Мускавра иртнӗ форумра Чӑваш Енрен тухтӑрсем сумлӑ йышпа хутшӑннӑ. Вун-вун ҫул ҫынсене пурнӑҫ парнелекенсем Раҫҫей шайӗнче мала тухнӑ. Чи лайӑх тухтӑрсене 40 номинаципе хакланӑ. Шупашкар район больницинче вӑй хуракан Елена Жирнова унччен те республика конкурсӗсенче мала тухнӑ. Анчах 500 пин тенкӗлӗх парне илме тивӗҫнине пӗлсен тӗлӗннӗ. Эп конкурса хутшӑнни вӑл Чӑваш Республикинче ӗҫлекен пӗтӗм врачсен ӗҫне Раҫҫей шайне кӑтартни тесе шутлатӑп. Эп яланах хамӑрпа пӗрле пирӗн вӑхӑтри ӗҫлекен врачсемпе калаҫатӑп. Ҫамрӑксемшӗн яланах савӑнӑҫлӑ. Вӗсене валли ҫак программа «Земский врач» пурри питӗ лайӑх. Значит, ялта ӗҫлекенсене валли, ну, тоже ҫав вӑхӑтрах пирӗн хушӑра Ҫак вот 38 ҫултан пуҫласа 55 ҫул таран ӗҫлекен врачсем питӗ нумай. Вӗсем пултаруллӑ, вӗсем хастар, вӗсем пӗлӗвӗсем те ытларах тесе каламалла, анчах пуҫлакан врачсенчен. Ҫавӑнпа та вӗсене тоже, тоже кӑштах та пулин мӗнпе те пулин пулӑшу парсан тата лайӑх пулмаллаччӗ тесе шутлатӑп. Президент перинаталь центрӗнче вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчене килнӗ пепкесене пӑхас енӗпе Лидия Горячкина ҫӗршывра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫур кило таякан ачана хӑйӗн виҫине ҫитиччен куҫ пек упраҫҫӗ унта. Ҫавӑнпа неонатологсен пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Лилия Егоров психиатр-нарколог, республикӑри наркологи диспансерӗн тухтӑрӗ эрех-сӑра ӗҫекенсене ҫеҫ мар, ӑша наркотикпа наркӑмӑшлакансемпе те чылай ҫул ӗҫлет. Ҫӗмӗрлере тӗрлӗ ведомствӑна пӗрлештернӗ проекта хута янӑ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк тухтӑрсем чи малтан ӗҫри ҫынлӑх туйӑмӗ малта пулмалли пирки сӑмах пуҫарсан аслисем савӑнчӗҫ. Пӗлӗве ламран лама куҫармалла-ҫке, ҫавӑнпа аслисемпе тачӑ ҫыхӑнса пурӑнмалла. Ҫав тӗллевпе ҫамрӑк специалистсен пӗрлешӗвӗсене йӗркелеме сӗнчӗҫ. Ял тухтӑрӗ программа пуҫарнӑранпа 157 сӑваплӑ ҫак ӗҫе суйланӑ яш-кӗрӗм ял тӑрӑхне куҫнӑ. Тин ҫеҫ вырнаҫнисене малтанласа 5000 тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Ҫулсерен вӗренсе тухакан виҫҫӗ ҫамрӑка ӗҫ вырӑнӗпе те, пурӑнмалли кӗтеспе те тивӗҫтермеллине пурте ӑнланаҫҫӗ. Унсӑрӑн вӗсем ҫак профессирен сивӗнӗҫ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.